Posachedwapa ndikupasirani zimene wayankhula pulezidenti wa chipani cha UTM a Dalitso Kabambe lero lino ku Zomba pamene adali ndi msonkhano wa chipani chawo cha UTM. Komatu iwowa asadazuke adawapempha a Matthews Mtumbuka kuti awayankhule kapena kuti awapase moni wanthu. Komanso iwowa atazuka nkuyamba kuyankhula adawayitanisa mayi Patricia Kaliati komanso a Matthews Mtumbuka kuwauza wanthu okonda chipani cha UTM kuti ngakhale a a Patricia Kaliati komanso a Matthews Mtumbuka adaluza kwa iwowa koma akhale akuyendera limodzi. Takhalani pompo mumvesere speech yonse ya a Dalitso Kabambe lero lino mu mzinda wa Zomba. Dr. Dalitso Kabambe 2025. Dr. Dalitso Kabambe 2025. Ine ndinosangalala kwambiri. Moni tonse, tiye tikalowe mboma 2025. Zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Bwana President, uthenga wanga madzulo ano, ntchito imene andipasa anzangawa ndiyo kuti ndikuzuseni inu mwapatse malonje anthu, mwafotokozere. Nthawi yayitali tikusiyirani inuyo a President, koma ndisanatero ndimati ndinene chimodzi. Talandira mlendo amene wachoka ku chipani cha PP, a Dr. Solanke. Then ndimati a Dr. Solanke mwina mutayima bwana angokuonani manja mwa Dr. Solanke. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Avekeni, avekeni a Dr. Solanke. Kuyambira lero amenewa ajoyina chipani cha UTM m'manja mwawomo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mwatilandirira alendo athu. Pali anthu ambiri amene takhala tikuwalandira mu chipani chathu at local level, ma constituency, ma district, mpaka ma region. Tikulandira alendo ambirimbiri moti onse kuti tiabweretse panopo mutopa nawo, kusonyeza kuti chipani cha UTM chikupita pati? Patsogolo. Ndiye tisabwererenso mbuyo iyayi. Bwana President, ine sindifuna kutaya nthawi. Anzanga afasula apapa, ayankhula bwino kwambiri zonse zimene zimayenera kuyankhulidwa, koma ineyo ulemu umene andipatsa lero ndiwo kuti bwana President, ndikupaseni mpata mwayankhule anthuwa nthawi idakali bwino. So Chambers, nyimbo yolandira bwana Kabambe kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo, zikomo. UTM, tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu. SKC, SKC, SKC. Koma Zomba, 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 Zomba. Choyamba, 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 ndithokoze Mulungu wakumwamba kuti mmene tachoka ku convention ya UTM, msonkhano woyamba wa rally tadzayambira kuno ku Zomba. Komanso tsiku la lero, tsiku la lero mwambamu tikulandira madalitso, tweti tikulandira madalitso a mvula, koma chikhamu chabwera kuzomba ku msonkhano, mvula ikugwa, anthu akunyowa, koma osachoka. Tithokoze kwa Mulungu wakumwamba. Tikuthokozeninso inu nonse kuti mvula ikugwa koma simukuchoka iyayi. Zikomo, zikomo, zikomo kwambiri, Zomba. Inuyo mwalankhula kuti chipani cha UTM machikonda. Zikomo kwambiri chifukwa chokhala pano. Choyamba ndipereke ulemu kwa amayi Kabambe amene muli nafe pano. Ndipereke ulemu kwa Deputy President amene muli pano, a Secretary General ndi akuluakulu onse a chipani cha UTM amene muli pano. Maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha mvula, chifukwa ino ndi rally yoyamba pochoka ku convention. Ndimafuna pano ndapemphe abale anga ndinayima nawo convention, abale anga awiri, olemekezeka Kaliati ndi olemekezeka Mtumbuka, atabwera pano. Akabambe golide, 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 jamani golide, golide. Alije kabambe golide, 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 jamani golide, golide. Monga mukudziwa, pa 17 November chaka chatha chipani cha UTM chinapita ku convention. Zipani zina zija amangotengana osasankhana pa mpando wa president, koma ife a UTM, chifukwa cha intraparty democracy, zinapezeka kuti pa mpando wa president panali anthu anayi amapikisana. Mmodzi wa ife ali ku South Africa, akanakhalanso ali pano, komano ife atatu timapikisana. Ndiye ife atatu tikhalanso tikuyendera limodzi pamodzi ndi chipani chonse mpakana pa 16 September. Ndipo ife atatu pamodzi ndi chipani cha UTM tilowera limodzi mboma pa 16 September. Chipani cha UTM chikupanga boma pa 16 September. Chotero ife atatu pamodzi ndi Akambala ndi chipani chonse tigwira ntchito limodzi mpaka tilowe mboma pa 16 September. Ndimafuna kuti mudziwe zimenezi chifukwa lero ndi msonkhano, rally yoyamba ya UTM. Timayina tiyimire limodzi ife, mutione tonse tili limodzi pamodzi. Kuno kuzomba. Ndikumene kunali capital yoyamba ya dziko la Malawi. Ndiye kuno ku Zomba ndi kumene kunali capital yoyamba ya dziko la Malawi. Ndiye kuno ku Zomba ndinafuna ndinene izi. Mu mbiri ya ndale za dziko la Malawi, Zomba ndi boma lofunikira kwambiri chifukwa ndi kumene kunali boma loyambirira la Nyasaland, linali kuno ku Zomba, headquarters yake ngati capital. Mu mbiri ya ndale, zinthu ziwiri zikuluzikulu zachitika muno m'Malawi. Chinthu choyamba chinachitika mu 1963 ndi 1964, pamene Amalawi ena amene sadakondwe ndi ulamuliro wa atsamunda, chifukwa unali ulamuliro wa nkhanza, analimbana nawo ndikuwuchotsa ulamuliro umene uja ndi cholinga chakuti ampange Malawi akhale pa ufulu odzilamulira. Chotero anthu anagwira ntchito kwambiri. Malemu Dr Banda ndi anthu ena nthawi imene ija adalimbana ndi ulamuliro wa atsamunda, kulichotsa boma la atsamunda, napanga boma lodzilamulira tokha Malawi mu 1963 1964. Anthu ambiri anazunzika, anaphedwa, anavutitsidwa. Mu 1993 94 panachitikanso chachikulu kwambiri mu dziko la Malawi, chonena kuti a president opuma Dr Bakili Muluzi komanso malemu Chihana ndi anthu ena adalimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa MCP nthawi imeneyi, ulamuliro wopha anthu makadyetsa kung'ona, ulamuliro woveka anthu nyakula. Adalimbana nawo ulamuliro umene uja wankhanza, anauchotsa nabweretsa democracy dziko la Malawi, ulamuliro wa ufulu weniweni, ufulu olankhula, ufulu wa atolankhani, ufulu weniweni wa dziko la Malawi anaubweretsa mu 1993 1994. Mbiri ya ndale imene ya dziko la Malawi. Koma mukayang'ana lero, kuyang'ana zaka zonsezi 60 zathazi, mupeza kuti pali chimodzi chimene chatsalira chikonzeke dziko la Malawi. Ngakhale takhala zaka 60 ngati mulamuliro wodzilamulira tokha, mupeza kunena kuti njala yakhala ikutisautsa ndi kutivuta dziko mu zaka 60. Njala sitinathane nayo iye ndi umphawi. Ngakhale takhala zaka 60 dziko la Malawi, anyamata ndi asungwana, amayi ndi abambo adakasowabe ntchito dziko la Malawi. Ngakhale takhala zaka 60 podzilamulira tokha dziko la Malawi, tidakagulabe ndi kudalira kwambiri katundu ochokera kunja kusiyana ndi ife kupititsa kunja katundu wathu. Ndi chifukwa chake forex imativuta, chifukwa chake timafunika kugula mafuta a galimoto, anthu nkumakhala magalimoto a ma filling station. Kwa zaka 60 takhalabe ndi vuto lakukwera kwa mitengo ya zinthu, chifukwa tikumapanga zochepa ngati dziko, komanso chifukwa tikumatsatira ndondomeko zolakwika za chuma. Ndi chifukwa chake zinthu zikumakwera chaka ndi chaka dziko la Malawi. Nchifukwa chake lero ndikafunsa, chimanga chatani, chakudya chatani, chovala chatani, chokwera chatani, chilichonse chatani, chakwera ndi ndani? Kwa zaka 60 dziko la Malawi zinthu zakhala zikukwera mtengo. Pamene ma business anthu samayenda ayi, ma salary sakukwera mokwera malinga ndi mmene zinthu zikukwerera iyayi. Ndiye anthu amantchito akulira, ama business akulira, ana asukulu akulira chifukwa chilichonse chikukwera pamene ndalama zathu sizikukwera iyayi. Kwa zaka 16 takhala ndi vuto la ngongole la boma. Kumangokhalira kubwereka ndalama, kubwereka ndalama. Lero tikunena kuti boma labwereka ndalama zokwanira 15 trillion kwacha. Kwa zaka 60 dziko lino la Malawi tavutika ndi vuto la tsankho, ena anena kale zimenezo. Boma lililonse likalowa likumalimbana kulemba anthu amene kumene a president akuchokera. Tsankho kwa zaka 60 takhala tikulimbana nalo, sitinalikwanitse kuligonjetsa vuto limeneli. Kwa zaka 60 takhala tikulimbana ndi vuto la katangale. Boma lililonse likabwera limafuna kupanga perfect mchitidwe woipa wa katangale. Lero lino procurement yonse ya boma muli katangale yekhayekha. Criminal enterprise. Chilichonse ku boma sungapeze popanda kupereka chiphuphu iya lero. Ngakhale tili ndi ufulu wozilamulira tokha, tili ndi democracy, koma katangale dziko lino sanathe iya, adakankerankerabe patsogolo. Maphunziro ndi amene akulowa pansiwa, nawonso anyamata ku Chanco avomereza. Ife tili ku Chanco timagona mabwino, timadya zabwino. Lero mwafunsa anyamatawo akuuzani mavuto amene akumana nawo. Masukulu athu analowa pansi kwambiri kwa zaka 60. Kwa zaka 60 lero ana ambiri amene akhala ku secondary school sali ku secondary. Choyamba ife kuchichita UTM week 1 ndiye kukonzanso ndondomeko za boma za chuma za dziko lino zikhale ndondomeko zabwino. Ndiye kuti zomadandaula kuti zinthu zikwera mtengo tidzayamba tayiwala kaye. Zinthu sizidzakweranso mtengo koma zidzatsika. Chachiwiri ife a UTM tidzayika ndalama za boma plus the private investments ku nkhani ya zamalimidwe. Tizidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku nkhani za malimidwe. Izi zidzakhala ndalama za boma komanso ndalama zina zonse zimene tingathe kudzika pamodzi, private sector investments. Tikadziyika mmene muja zidzathandize kupititsa patsogolo factory yathu yopanga fetereza mdziko lino. Tizidzapanga fetereza yense mdziko lino, dziko lathu lomwe lino, ndi cholinga chakuti feterezayo idzakhala pa mtengo omverera wabwino. Aliyense Mmalawi adzafune fetereza adzampeza pa mtengo wabwino. Komanso uja wa maklabu ompeza pa ngongole, kampani imene idzakongozaso fetereza. Komanso iwo amene sangathe kumpeza fetereza adzathandizidwe kumpeza fetereza. Tikakonza nkhani ya fetereza, tidzakonzenso nkhani ya ulimi wa mthirira. Tidzayike ndalama zambiri ku ulimi wothirira. Ndiye ngati kuno ku Zomba tili ma scheme osiyanasiyana, tidzalimbikitse patsogolo ulimi wothirira. Malo onse tingathe kupanga madamu, tidzamange madamu. Madamu adzatithandize kutsirira zonse zimene ife tikulima m'madera mwathu. Tikateronso tidzapange mafakitare oti chilichonse talima ife kumunda chizidzapita kaye ku factory kukachikonza bwinobwino. Kaya ndi zipatso, tidzakhala ndi ma canning factories. Kaya ndi chimanga, tidzakhale ndi malo ochikonza bwinobwino chimangacho kuma products osiyanasiyana. Kaya ndi mpunga chimodzimodzi. Kaya ndi thonje chimodzimodzi, tidzakhale mafakitare odzikonzera zinthu zonsezo. Tikapanga choncho ndiye kuti ntchito zidzayamba kupezeka. Bandoni basali anaimanye wereo golide golide. Zikomo, zikomo, zikomo. Ndiye tikapanga mafakitale amenewa ndiye kuti kudzakhala ntchito zambiri zimene achinyamata azidzatha kupita ku mafakitale ko ntchito. Chachitatu, boma la UTM lizidzayika 500 billion kwacha ina, ndalama za boma kuphatikizapo za private, tidzayike mu industrialization agenda ya Malawi mu za mafakitare. Ife Amalawi timagula zosiyanasiyana, zakudya zosiyanasiyana zopangidwa mosiyanasiyana, zambiri za izo timadzigula kunja. Timavala zovala zopangidwa kunja, timagwiritsa ntchito ma gadgets pamoyo wathu, zambiri mbiri zochokera kunja. Ife tidzayika ndalama zimenezi mafakitale opangira zinthu zonsezo zimene timazifuna pa umoyo wa munthu, tidzapanga konkuno ku Malawi. Ndiye ndalama zimenezi zidzayikidwa chaka ndi chaka, cholinga tikhale ndi ma factories opanga zinthu zonse zimene timazifuna ife m'Malawi muno, kwa Malawi tizipangamo muno m'Malawi. Tikapanga choncho tidzachepetsa zobweretsa kuchoka kunja, komanso tidzapangitsa pakhale ntchito zambiri zimene amayi, anyamata ndi asungwana angathe kulembedwako ntchito. Chachinayi, ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha, ndalama za boma komanso za private, ku ntchito za migodi. Chotero mu zaka 5 zoyambirira za UTM tidzatsegula migodi yosachepera 10 dziko la Malawi. Tikudziwa kale pali migodi yosiyanasiyana imene inafufuzidwa kale, inapezedwa kale, ingathe kuyambidwa mosachedwa, mosavuta ngati ndalama zilipo. Boma la UTM lidzayika ndalama mu migodi yonseyo ndi cholinga chonena kuti migodiyo titsegule. Malo monena kuti Amalawi, anyamata ndi asungwana azipita ku Joni kukasaka ntchito, adzapeze ntchito dziko lawo lomwe lino. Chotsiriza cha namba 5 ndiye chonena kuti boma la UTM lidzayikanso 500 billion kwacha ina, ndalama za boma plus za private, ku ntchito zokopa alendo. Kukayikidwa ntchito zokopa alendo ndalama zimenezi, tidzakhala ndi malo ambiri okonzedwa okopa alendo, monga mmene kulili ngati kuchawe kuja. Ndiye tidzakhala ndi malo ambiri kumene ambiri azidzabwera kudzayendera ntchito zimenezo. Tidzapeza ndalama zambiri, anyamata athunso azikapeza ntchito kumalo ngati kumeneko. Chotero ife a UTM, agenda yathu polowa mboma ndiyonena kuti tisinthe nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino, kuti chuma ndi chitukuko zipite patsogolo kwambiri. Tifuna Malawi wotsogola, Malawi wa anthu amene angathe kudya katatu, Malawi wa anthu amene angathe aliyense akufuna ntchito akhale pa ntchito, Malawi wa anthu opanga zonse zimene akuzifuna kuti zigwiritsidwe ntchito mdziko muno, Malawi amene angathe kupanga kulitukula dziko lino, dziko lino kuti lipite patsogolo. Komano kuti izi zichitike, zinthu zinayi zimene, zisanu zimene kuti zichitike, pakufunika zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene ife a UTM tidzakonze kuti Malawi atukuke, apite patsogolo. Choyamba chimene tidzachipange kuti zonse zitheke ndiye chonena kuti ife a UTM tikalowa mboma tifuna tidzathane ndi mchitidwe oyipa wosankhana mitundu polimbana ntchito. Tikufuna kudzachotsa nepotism, tribalism and cronyism mboma. Aliyense amene angathe kulembedwa ntchito, as long as ndi Malawi, alembedwe ntchito. Aliyense amene angathe kupatsidwa ntchito kandi contract, apatsidwe as long as ndi Malawi iyeyo. Tisamuyang'anire tiwachoka kuti iyayi, amadziwana ndi ndani iyayi. Tiyang'ane kuti as long as ali Malawi, aliyense apatsidwe equal chances. Chinthu chachiwiri chofunikira kwambiri choti tidzachichite pa UTM kuti masomphenya athu akwanitsidwe ndiye chakuti tidzayambe ndi kuthana ndi katangale. Boma lilipoli kwachuluka mbava, osati masewera iyayi. Umva akagula fetereza ku pharmacy, akagula fetereza ku butchery, akalandira bridging ndalama kuza mtundu mwakuti mwakuti. Procurement iliyonse mboma umva apatsanako ziphuphu mmene akupatsirana. Anthu amene zaka 4 zapitazo ukayang'ana anali ndi nyumba imodzi, anali ndi galimoto imodzi, lero ali nyumba zambirimbiri, magalimoto ambirimbiri. Katangale wakula kwambiri mboma ili. Popanda kuthana ndi katangale, dziko silingapite patsogolo iya. Chotero ife a UTM tidzayamba tathana ndi katangale. Aliyense amene waba china chilichonse cha boma, amene adzayimbidwe mlandu, adzatengeredwe ku khoti. Chotero ife tikalowa mboma, adzingokonzeka, chifukwa tikuwatengera ku prison iwo achi.